Tere! Selles videos tuleb jälle juttu mitmetest rekordiomanikest. Näiteks saate teada, kes on raskeim lendav lind, kes teeb pikimaid rändeid ja kui vanaks võivad linnud elada. Kui arvestada liikide keskmist kaalu, siis on kõige raskeimaks lendavaks linnuks kähar pelikan, kelle keskmine kaal on umbes 11,5 kilogrammi. Lisaks on tal üks suurimaid siruulatusi, jäädes vaid paarikümne sentimeetriga alla suurima siruulatusega linnule rändalbatrossile. Kui aga vaadata liikide maksimaalselt kaalu, võib raskeimateks lindudeks lugeda hoopis suurtrapi ja hiitrapi, kelle puhul on lendavate isaste kaaluks mõõdetud kuni 20 kilogrammi. Lisaks tasub mainimist, et suurtrappidel on teadaolevalt kõige suurem sugude vaheline suuruse erinevus, ehk isased on palju suuremad kui emased. Tegelikult on leitud ka üle 20 kiloseid linde, kuid nende lennuvõime on kahtluse alla seatud. Näiteks Poolas saadi ühe külfnokluige kaaluks rekordiliselt 23 kilogrammi, kuid väidetavalt ei suutnud ta enam ise lendu tõusta. Paljud teist ilmselt juba teavad, et pikimaid rändeid võtavad ette randtiirud, kes võivad ühe aasta jooksul läbida kuni 91 000 kilomeetrit. Tiirud teevad rändajal aga mitmeid peatusi ning seega pikima peatusteta rändetiitlit neile anda ei saa. See rekord kuulub hoopis Vöötsaba vigledele. Nimelt 2007. aastal varustati grupp Vöötsaba viglesid raadiosaatjatega ning saadi teada, et vähemalt üks emaslind lendas terve tee Alaskalt Uus-Meremaale ilma, et ta oleks kordagi pidanud vahepeatusi tegema. Selleks kulus tal 8,1 päeva, mille jooksul ta läbis 11 680 kilomeetrit. Üle ookeani lendamiseks kasutavad nad ära Aleuudi saarestikus tekkivaid tugevaid lõunasuunalisi tuuli. Vanimaks linnuks on looduses teadaolevalt üks emane mask albatross nimega Wisdom, kes on praeguseks vähemalt 63 aastat vana. Kõrgest vanusest hoolimata on ta endiselt väga tegus, nimelt on ta kõik viimased 7 aastat edukalt pesitsenud ning väsimuse märke pole veel näha. Lisaks hinnatakse, et ta on elujooksul rännanud kokku umbes 3-5 miljonit kilomeetrit, mis peaks olema rohkem kui randtiirude keskmine elujooksul läbitav rändedistants. Wisdom on viimastel aastatel oma kõrge vanusega küllalt palju tuntust kogunud ja tal on isegi oma Facebooki lehekülg. Vangistuses elavad linnud aga keskmiselt kauem. Näiteks mõned papagoilased elavad puuris väga sageli 80. eluaastateni. Kindlalt dokumenteeritud vanuserekord kuulub minu andmetel ühele seraami kakaduule, kes elas loomaaias 92-aastaseks. On ka mitmeid lugusid papagoidest, kes on elanud üle 100 aasta vanuseks, kuid need juhtumeid ei ole suudetud piisavalt veenvalt tõestada. Väljaspool papagoilasi on vanimasse ikka elanud linnuks üks valge kurg nimega Wolf, kes elas vangistuses 83-aastaseks. Keskmiselt elavad nad vangistuses aga umbes 34-aseks. Valge kurg on muideks üks äärmiselt ohustatud linnuliik, keda võis paar aastat tagasi näha Vladimir Putini deltaplaani kõrval rändamist õppimas. Selleks korraks kõik. Loodan, et oli huvitav või et saite vähemalt mälumängude tarbeks teadmisi juurde. Ja nagu ikka, siis vasakule poole lisan eelmiste osade lingid ja paremale tulevad uute osade lingid. Aitäh kuulamast!